Nachunga kipa thu kasei masapen in. Kei thepna le chihna jeh a chuphat hi kachan ding le kachan lou ding kahe in, nadeisahna jeh u le Pathen deisahna kachan jeh ahi kahet in Pathen min kathangvah e. Chule scripture reading eibolpeh uva nungah Boining le nungah London chunga chungdeh in kipa thu kasei nom in. Chuchu ingansei diu ahitan, eipao a hung kisim doh ding kati jeh a, sappao kan choi, Bible kan choi ahin, eihin hethem uvin lang. Ajole, kei hi kapao hi hung boi kha maithei. Boi lou dinga kakisah ahi vang hung boi kha maithei ahi, lungset tah in eihin hethem uvin lang. Tunia Rom bung 1 chang 20 le 21 na hi avel in sappao in sim inge. Ever since the creation of the world, His eternal power and divine nature, invisible though they are, have been understood and seen through the things He has made. So they are without excuse. For though they knew God, they did not honor as God or give thanks to Him, but they become futile in their thinking, and their senseless minds were darkened. Igeldoh u uma. Pathen ahi ahe ngal uvin, Pathen bangin avahchoi pouve, eiho kiseina hilou ham. Na, hiche hi tunia Rom isimdoh u hi, kei hin thil kisel le thil kamudoh jeng theilou kahin seidoh ding aumpon na. Hiche Rom lekhabu hi nidanga Protestant Reformation itiu ho, Wesleyan Revival itiu ho, ana ahung gadohna lekhabu bulpi pen chu Rom lekhathot hi ahin, Solchah Paul in ajih Rom lekhathot hi ahin. Hiche amaho hatna le amaho ana puitu, hatna ana petu Lhagao Theng chu tunia eiho koma hiche Lhagao Theng chu um nalai ahin, hiche Lhagao Theng chun hiche lekhabu ma hi hin jang intin, ichu ikom uva thu asei ding ti kinepna jeh a hiche lai hi kahin lhen ahin, keia kona ipi ham khat hung pot ding ana kinep khah u le vang chu hung pot lou ding ahin, alom lom a kahin selhah ding, aphat phat na nana kilah diu ahi jenge. I Bible chang simdoh u chu akicheh in na, mihemte themmo ichan nau chentah a, Solchah Paul in Rom mite koma aseidoh nomna ahin, abul lang hi, na Rom abul lang hi, mihemte hi, we are sinners. Na, aphalou, themmo chan ihiuve, ti aseidoh nomna ahin. Chang, hiche kah hi lah nom hijongle, hiche kah iseina ding hin, adang ho jong vetlou thei hipon, chang 18 le 20 kikah hi ivet a hile, ana ve leu chun, mihem hi ihung kipatdoh nau, i history u, abul a kona ivet a hile, Pathen hesa a hung kipan ihiuve. Pathen helou a hung potdoh hilouvin, Pathen hesa, aman ama he dinga, ama dinga eisem u ahin. Chuchu, chang 18 a kon 20 na hin akimun, mun dang a jong ivet a hile, Psalm 19 ti la ho na, "The heavens declare the glory of God," ti ho. Mun tamtah um in mihem hin Pathen kahepoi tia kilep thei ding ihilou dan u aseina mun tamtah um e. Chang 20 na hi vet a hile, 20 na, His eternal power ati chu athahatna kimlou Pathen ahije ti hi mu thei dingin mun jouse a um e ti chu thilsem jouse a. Na vet le a, na kom lah ho, na vet a thilsem ho, na vet a ni le lha le ahsi ho, niseh a na mu hin Pathen hi Pathen ahiye ti aphongin, hiche tobang chu ahitah jeh in nang hi kilep thei nahipoi, kei hi kilep thei kahipoi, Pathen kihetmosah thei kahi, kei hin Pathen chu kana hepoi ti thei akihipoi, na ivet ahile um ahiye ti chu asei chet got masat ahin. Tunia isei chet, i focus nomna tah u chu hi ahile, chang 21 na. For though they knew God, They did not honor him as God or give thanks to him. Chilai tah hi themkhat gasei sao jep leng ti ahin. Chang 21na toh 23, alhung keiya ivet ahile, Pathen vahchoi a, athilsem ho, Pathen thilsem ho le aman akoidoh ho joh loppi, kipapi a na, asempa joh vahchoi ding manghil ti ho hi ibol uve ti chu chilai a hi ivet ahile. Hiche hi eiho jouse kiseina. Ibon uva kiseina. Pathen hi itobang Pathen ham la ihe ngal uvin, hiche thutah ihet u chu ikipuisah nom lou. Hiche chu hi aboina. Ihet chan un inga uvin, ihetna ban ma chun eipui dingin idei pouve ti chu. Hiche tobanga eipui dinga idei lou phat ule, abana hung um ding ho chu anoi langa hi kijih suh peh ahi. Pathen in adalha ji tai, angaisah tapoi, akinungheisan tai, God turns his back on them. Na, hiche tobang mite chu iti ham itile, gitlouna chengcheng a kona, gitlouna chengcheng, phatlouna chengcheng bol dinga freedom amu ta chu. Akichat umdan le, ahat dan le, Pathen hat ahi dan, hengal a, hena sasa, Pathen tobanga bol lou chun. Chi phat chule Pathen in akinungheisan ji tan, chi phat chule amaho chu anop nop a um dia freedom pe ahi tauve ti chu. Chuchu hi ahile tunia ka khangthah chanpi hon igel diuva kadei chu i society u, en jong en jong isei uvin, i society u ahin, i gamsung u ahin, i insung u ahin, hoilai stage lai tah a i um ham ti hi eihon igel u ngai. Ajeh chu, we are the future. Abana, i khan i chetouna diuva kum ijat ham jouva, hiche muna um ding khu eiho ihiuve, i nu i pa teu ho hi hilou hi, amaho che ta diu. Chuchu hin tin tulai tah i stage hi hoilai ham. Hung kinungle na dinga gei ta ham, eiti dalha hitam. Ahilou ahile, mipha, Pathen ahina bang tah a vahchoi a, thangvahna pi khat le ni aumna lai jeh a Pathen in eiumpi nalai u ham. Hiche phatah a i tuni hin gel thah leu hin, first step to downward spiral ahi hiche. First step. Asuh a i gen diu. Khatvei vei mun khat khat khu isolated deu in ve leu chun i gamsung u hihen lang, i insung u hihen lang jongle isolated tah in ve leu chun eiti dalha hitam ti nomna mun tamtah um ahitai. Hiche first step hi i khel u hitam ti bang, mun tamtah um in. Hiche hi itobanga umte hi ham Pathen ahina bang tah a bol lou ati te hi iti ahile. Thil jouse sempa, nang jong eisempa, kei jong eisempa chu kahinkhoa chu first place alah ngai ahi. First place i peh lou phat le chuchu hi, Pathen ahina bang tah a bol lou kiti chu. First place i pe lou. First place i peh malah a, athilsem ho joh first place i pe in tin asempa joh i pe ji talou na. Akipatna abulpi a pan ding hin tin hitobang hinkho chu i hung man man teng uva ahile, vangbohna i chan ho, thilpha i nei ho hi, i chan ding bol a i hung gel u ta chu o. Kei a ding mong, ka chan ding mong dan a hi hung kigel kha ta na, chi phat chule Pathen vahchoi ding lang kimanghil ji ta. The first step a kona chu asuh lang ngon hita chu, chulai a kona chu. I chesuh na diu chu. Chuchu hin tin, verse 22 chu, themkhat i ga vetsuh ahile, hiche tobang mi ho chu akichihsah uvin ahin, achihnau chu ahom keu ahi, ati nalai. I kichihsah thei dan u chu na eiho hi. I bon uva kichihsah soh kei hi nalai, ahin, na Pathen ahina bang tah a na bol louva, na kichihsah ahin, na chihna chu ahom keu hiding, muthim lah mai mai a na umpi mai mai ding ahi, ati kit nalai. Jia stage khu na, verse 21 a stage khu, chu khu i pel pel a le chu asuh uva ta chu, atou um talou. Chu hin te hoilai stage a i um u hi ti hi seilou thei. Chilai hi simdoh le chu seilou theilou a kagel jeh a chilai chan chu kahin sei. Tin tuni, ipi ti ham, hun pan, conductor nun jong Galati ahin simdoh in, Hoithem in jong ahin sim kit in, pastor nun jong ahin sim kit in ahile kalungthim a um mama jing khat. Chilai a taolou, kasei tete ngai khat aum e. Pathen ahi he ngal a, ahina jong thutah jong he ngal a, kipuisah nomlou mite chu apui dang um thotho. Thil khat in apuilou kiti mihem chu um ngeilou. Chu Galati khu i vet, Galatians khu i vet ahile, Solchah Paul in, nangho hi dan a kona lahdoh nahitauvin, freedom peh nahitauve, zalenna peh nahitauve, ati chu. Ahin hiche zalenna chu nanop nop a na umna dinga nakipe ham? Ipi a najah dinga nakipe ham ti asei chet nomna lekhabu ahi e Galatians khu. Galati mite koma na. Chu khu asei chet nomna hiche lekhabu khu i vet ahile, Paul in asei jouse khu hin sum up na ding khat, ahing kei chu ahi kati poi na, sum up theina khat chu hi ahile, dan. Nangin hiche nabol ding, hiche nabol ding, hiche nabol lou ding kiti ho kilahdoh a, zalenna eikipe hi, abana um chu freedom. Hiche freedom chu ipi ti najah ding ham ti ahile, Holy Spirit aumin, zalenna aumin, anoiya hi flesh um ahi. Hiche zalenna nakipe hin nalah a Holy Spirit nakipuisah lou ahile flesh in napui thotho ding. No other way. Chujeh chu hintin, tunia eiho hi, hiche zalenna noiya hi um, dan in eikhi lou na, eikan lou, eibind talou ahi jeh a hi kinopsah val ihi diu vo ti bang gel um na. Ahivanga hitobanga chu freedom eikipe chu mo freedom jeng ding, inop nop a um ding, eisempa geldoh talou ding, amasapen a koi talou dinga eikipe ham iti ahile, hitia chu i um kit ahile, tahsa utna soh a ki um thotho, zalen hi dihlou. Tile zalenna tahtah um theina dinga chu Lhagao Theng in eipui ahile, chujoh chu zalenna hung le hi kit chu. No other way, you have to jump up or you have to come down. Dan um talou, you are free, but still then you have to go up or you have to come down. Achunga nache le Lhagao Theng in nakipuisah ding, khuti le na Pathen chu na Pathen bangin bol in, natin navahchoi ding banga navahchoi ding. Or, hiche chu nanop lou ahi ahile, natahsa utnan napui ding, natahsa soh a napan thotho ding. Hiche chu hi e, Pathen banga bol le bol lou kikah a hung um chu hi ahile. Tunia, tu chunga i kum thupiu Pastor pan isei khah cheh diuva, tipna ibol u chu na, Johan bung 4 chang 24. Pathen hi Lhagao ahin, ahouten Lhagao le thutah a hou ding ahi e, ati hi. Nidang Old Testament hun lai chun worship, Pathen hou kiti hi ritual na, mol a che ding, Jerusalem a che ding, hiche Johan lekhabu bung 4 chang 24 na hi Jesu le Samari nu kihouna ahi. Jesu le Samari nu. Jesun numei, hi na Pathen hou, nanop nop a nahou theina ding phat hung lhung ding ahi e. Mol a nache khelkhel um ngailou ding, Jerusalem nache khelkhel um ngai talou ding ahi, atina chang laitah ahi lah u hi. Chuchu hintin, tunia eiho hi Jerusalem iche u ngai talou, Old Testament hun lai banga rituals i follow ngai talou, inop nop a Pathen hou thei, inopna mun mun a Pathen hou thei. Hiche chu ipi ham iti ahile, nahinnan Pathen nahou ding tina ahi. Nidang Old Testament hun lai chun ahile rituals, ceremony, hills, mountains, Jerusalem, amun um, aphat um, abol ding dan um ahi e. Tua hi thutah le Lhagao a hou, thutah toh Lhagao hi khen theilou. Thutah ahi a le Pathen chu atah ahin, hiche chu thutah ahin, Lhagao iti ahile, nanga um Lhagao chun Pathen hi ahou jing jing ding. That means, You have to be in God every time. Nang hi Pathen a na um ding, na hinna hin Pathen a hou ding. Houin sunga na um bouseh hi na Pathen houna hi tapoi. Na Bible sim sung bouseh hi Pathen na houna hi tapoi. Taona na man sung bouseh hi Pathen na houna hi tapoi. Kilep theina hi tapoi. Na hinnan Pathen a hou ding hitai. Ajeh chu mun jousea hou theina dinga freedom na kipe hitan hiche chu. Hiche chu hi Pathen, thutah le lhagao a Pathen hou kiti chu. Ajeh chu spirit, Pathen chu mu theilou lhagao ahin, mun jousea um ahin, nangin jong mun jousea na hou ding, na hinna na hinpeh a chu Pathen na hou ding ahi, atina hin, hiche chu en jou a i sim u, Pathen ahina bang tah a bol kiti chu toh hung kitoh ahi. Eiho, hilai a um, i nu le pa te ho chu seida tau te. Na khanglai ho, eiho si, hilai a um si, Pathen hi akichat um bang tah in kicha hen lang, vahchoi ngai bang tah in kivahchoi hen lang. Praise na, apoimo bang tah hin kipe le. Tunia i dinmun u, akhesuh boi hiu ham tia lungkham um a gel gel a i um u hi, atou langa i che diu ham ti bang gel theina, i gel diu a kasei hi, oh, I don't have the solution. Gel, i bon uva i gel khom soh kei diu a kasei hin, chuchu. Tunia, hiche lhagao a Pathen hou i tiu. Phat jousea Pathen hou i tiu. Hi Hebrai lang i vet a hile, sacrifices of praise and thanksgiving. Na vahchoina, kipah thuseina, offerings of broken heart. Na hinna hat talou le set a chu Pathen kengbul a na koidoh ding. Offering up a prayer. Taona chu na pe, taona Pathen koma taona chu, hiche ho chu Pathen na houna hung hita. Everyday things na, niseh a na bol thei thil ho, na umna jousea, chuphat le, Revelation lang i vet a hile, abide in the word of God, do the word of God. Hiche chu worship ahi e ti chu. Pathen thu adan, adei bang ngaito a, ama dei bang ngaito kiti. I nitin hinkho a sei hi. O, houin hung lut sung bou tina hilouvin, thil phai ngaito sung bou tina hilou, i nitin hinkho, everyday life matters. Ajo phat le, Deuteronomy lang i vet dih sel le, with all your heart and with all your might, ti nalai. Chuchu, hoitah i vet a hile, Pathen hin adei chu, ama i hounauva, ama Pathen bang tah a i treat nauva, adei chu hi ahile, undivided attention. And the first place, amasapen hina toh undivided attention na, hichu chu ahi e, eiho a pat a angeh chu. Thutah le lhagao a nei hou diu ve, na umna mun jousea nei hou diu ve, Pathen kahi bang tah a Pathen a nei bol diu ve tina chu na. Hichu chu hin tin tunia hin, i masang, i nung lang uva, i bol chaisau, ana um chaisa thil ho chu i khel thei tapouve na. Ahin, i masang uva um ho, i hung um ding ho hi eihon i khel thei u ahin, hiche bolna dinga chu i nitin hinkho uva hi ei kaitou um intin, ei kaisuh um ding ahi. Hoijo chu nalah ding ham? Hoijo chu i lah uva, i hinkho hi i semthah diu ham? Na i sapchom sung u i semthah diu ham? I insung u i semthah diu ham? Hiche chu tunia i seinom pen u ahin, tuni hin, tunia i seinom u eiho, hilai a houbung Pathen chate umkhom ho hin, Pathen hi ahina bang tah in bol u hitin, i hou teng uva ahile, undivided attention peu hitin, khatna koi u hitin, ahilou ahile kichat a um e, i hihsuh ngal uva ahile, Pathen in angaisah tapoi ati phat ahung lhun phat ahile, deival ding ahitai. Hicheng chu i seidoh thei u hitin, Pathen in seidoh sunsun u. I chan cheh uva dingin eimalsom peh in lang, taona in mang inge katin, kei phat chaina hite. Van le lei le achunga thil um cheng cheng sema, kei le eisemtu ka Pathen, namin loupi pachan nakoma kipah thu kagen ahi. Hepa, naloupi jeh le nanasat jeh hi ni le tha le ahsi te ho, huih nun dan te hon ka et un le nitin in nasulang a, ahin nachate hin kakihet lou sak sek nalai uva, Hepa, eingaidam in lungset takin. Tunia nathu kagendoh teu ho hi Hepa, nangman namat a, katahsa uva dinga, kathagau uva dinga, kahinna uva dinga, kithenna a dinga namat lou chun athon mai hiding ahi ti kahe a. Hijeh chun na umpina kangen ahi Hepa. Hepa, lungset takin nachate jetah a umte hin kalungthim teu kangaito thak uva, ka Pathen hingjing le hat bangkim semtu Pathen hin kei hi ama choimoi dinga eisem ahi ti hi geldoh jing thei dingin kabon uva lungthim a thu gen dingin le napanpina kangen ahi. Hepa, tunia kakimatna ding uva, tunia tah a kahung dinna dinga nakoma kangetna cheng cheng eidongtu ka Pathen neidon jeh in namin loupi pachan nakoma kipah thu kagen ahi. Nasapchomte, nalungset mama te khat le mangthai lou dingin eipanpi inla, kathagau u nakengbul tung dinga kakisak joh masang u kahinnau la lou dingin nakhut a imu nom a thah in kahung kolsah kit ahi. Tinglou le taklou nachan kagendoh te le kangetna te hi lungset tah a eidonsah a, kanget khel kanget val a um a, kagen khel kagen val a um a le eilang mangsah dingin, chu cheng cheng chu Lalpa Jesu minin nakoma kangen ahi.